Huria na hinahulungan ni Tuhan Yesus Kristus, na marpungu do hita di borngin ujung tahun 2020. Dan apalasa dia leleng nai tinggal honot tama tahun 2020. Jala bongot mahita tu tahun 2020 sada. Di ujung ni tahun non, rikot do maruji-ruji hita, marningot pardalanan naung tabolus, huhut lausongon na mangalap gogo, adorang so tau duti pardalanat tai. Atong ahama si suara honota tutuhan pardenggan basai. Sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami, asa dapotan roha na bisuk hami. Nuaing bongot mahita tu parsauran na badia, lau mamuji dohot pasangapon tuhatai, marsal puat doak kataon, alai manoktong dohata ni debata. Dibaheni, rap mahita mangindehon, sangap diguarnai, tapangiar suarata, lau mamuji Tuhani. Marede mahita sian buku ede nomor 565 ayat sada dohot opat. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangiang, asaunang hamu bongot tu pangunjunan, managam mahamu, dungo mahamu jala martangiang, aidang di boto hamu, manang adigan tikinei. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale aman nami na di Banua Gijang, di bahen hodo anak hahulungan ni roham, tutoru ni patik. Asa di palua akan naginonggoman ni patik. Urupi hami, asa dohot hami dapotan haluaw ni. Jala asamian hami di bagasan harajaonmu. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 562 ayat sada dohot 2. Amuna ale jolma, sai bu
Tangihon hamuma patik ni debata di parpunguan bodari ujung ni taonon, imana tersurat di konfesi bidusada, taha porseai jala taha tidak kondo, sada do debata, naso marmula naso marujung, pargugo naso hatu dosan, naso olo muba, haposan, parbinoto nasun, naso hadodoan, paruhum natigor, parasiroha godang, pardenggan basa. Iba na do na manggohi langit dohot tano, parroha nasitong, nasun badia, parholong roha. Marhite po daon, tatulak jala taalo do, hasomalan na madok opung tu debata, dohot pakilalan na mga rajumi, holan pardenggan basa do debata, dohot roha na makaposi, boy ro pasu-pasu siyan sumangot ni oppu, songon na hinasomalhon ni halak si pelebegu, suak songon ni na majujur ari, na marudikon laka, dohot na majaha surat ni tangan. Laos marhite po daon, tatulak do poda na mga rajumi, tumibo huwaso ni debata siyan habadiaon na dohot holong ni rohana. Atong rak magidogogo mahita tuadopan ni debata. Tuhan debata, saya pardugoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata marede mahite asian buku ede nomor 680 sada ayat sada. Bornginon ima borngin na parpudi di bagasan tahun 2020-on. Satokin nari salpuhonot tama tahun 2020. Jala bongotat tama tahun nai baru tahun 2020 sada. Meragam donata bolus di tahun 2020. Tudos turo dan ipadati na saya marhusor. Sipata doro wakka parukilon. Alai solup doro musai akalas ni roha. Di loas dohita mangula-ulaon, manggotil parbue ni nataula, dohot lan akana asing naung taulahon. Marningot sa luhut nai, tamado ikon marlas ni roha hita nuaing, ala sahat dohita tu ujung ni taonon. Ali Tuhan, bunga diramuti rohami mardalan di bagasan sada taon, Kuidahami do godang yang asing roham na pinatongonmu di ngodu nami. Saya lamgadai mahonang ni roh nami tuho, asa saya hupuji hami ho di sanduk bulmit ni ngodu nami. Titik kina parpudion, tabolus do sorimago binuan ni COVID-19, nama bahen torop akadongan, nama biar sahat tuna aguan hosa, susah nang padaraman, ala parhusoran ni perekonomian, naso tarbahen mardalan dohot tinggan. Manginona doi sahat tuhuria, godang na sebuoi patupahon pesta natal, ala dang boi torop marpungu. Ala ni ikon say manggogo hita nuaeng, martangiang tutuhat tay, anggiat matibu salpu paru kilo ni, malum saluhut akadongan na virus koronai. Asa tung tarbahen sumuang hita, tu parnguluan na dumenggan. Lumobi ma dinalaho mamongoti,
tahun nai baru 2020 sada nanaing roon. Ale Tuhan nami, paras ni roha jala pardinggan basa doho, saya asima rohami dahami, pasuang mahami tungulu na dumenggan, marhite hasusuda ni virus corona sian tonga-tonga ni portibio. Atiktung ala ni hadusaon nami, gabe masa akka parukiloni, tungguas maho manesa saluhut dosa nami. Hamuna akadongan sahapor seaon, manoktong duhata ni debata, jala sakap nape, tung sakap hatuaon do, ido na say toktong di patongot-tongot tuhani dihita, atong hata naima say tahaposi, tagolom toktong, asa perguguan ni hata hita, madala ni ari-ari ni ngolu, na nilehon nai, dihita ganup marsada-sada. San ni dosata songono dohata ni Tuhan Jehovah unak ko mabiar ayaw do siluluhon ho nunga pola hujou guarmo au napunaho hasangapon madiribata na digicang. Amen. Maredehita sian buku ede nomor 160 sia ayat 3. Tabige mahata ni debata, turpuk di parpunguan bodari ujuk taonon, imana tersurat di Psalmen 110 sia, ayat 80 sia rodi sia puluonom. Rodi saleleng-leleng nado, hot hatami diak kabanua gijang, ale Jehovah. Masundut-sundut do hasit tongan mi, nunga di pojak hota noon, jadi hot majongjong. Rasi rasa sedarion say hot do akka uhummu, ayak kanapo somdo nasida saluhutna. Al unang patik mi na huhahilason, nunga leleng manggo aw di pardangolakko. Rodi saleleng-leleng nado, dang tagamon halupahonokku akka parettami, ay marhite-hite akka ido di panguluho aw. Gok di hodo aw, say palua maaw, ay akka aturan do na hululuy. Say diaropi akka parjahati do aw, naing agoon na aw, sayak ka panidangyon mido huparate-ateho. Say marujung do wida saluhut na pangabahan, mas nasehatam do yang goto namin. Ido sahat na, martua maakan na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 25 ayat 2. Oh
tahati dakon maha porsiaw tai, songon na hinta di dakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di bata Jehova, hidup ama pergugo nasu hatu dosa, atau mau palangit hutan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehova nasu sadar, di mana Tuhan simari. Nagibagabian siato di Porobadia, ada orang sohabubuan, hidup tuhata, atau mau na bernet di panghuman ni silatus, nama tetar pazal do ibana di hau pinursil, na tua notoru dong di tanah, namula mangulu di are patulu, nama naik tu surgo, lahudur tu siamun di bata Jehova, nama naik perguguna sohatu dosa ni, di sima ibana pamulak sogu tu tanah on, manguhumi halak na mangulu na mati. Au persea di todi Porobadia, jala dong sada huria na badia, huria hatopan ala Kristen akan abadia, doa san sos, doa dihatai na mendo, mulak mangulu suku daging halak na mati, doa dia amin. Sunggul-sunggul tuhita, marsogot hari Jumat sada Januari 2020 sada, patu paun ni huriatta do ibadah tahun baru, masuk pukul 10 WIB, marbahasa Batak. Salinai ulangi hami, marsogot hari Jumat sada Januari 2020 sada, di patu pahuriatta do ibadah tahun baru, masuk pukul 10 WIB, marbahasa Batak. Songonima sunggul-sunggul dihita. Marede mahita sian buku ede nomor 750 ayat sada. Urian itu hatta tapi geman waeng barita pangulaon dohot berih di huriata HKBP Pekanbaru resort Pekanbaru songon barita jujur tahun di tonga-tonga tak tapai huti hukma naong di para di huriata pinuji made bata aman itu hatta Yesus Kristus naung upasu-pasu hotu hita ragam ni selehon-lehon partodion sian banua gijang ibana marmudu-mudu perdalanan ni hurianai songonima huriata HKBP Pekanbaruon ragam do naung itabulus di tahun 2020on akan atonggi si parsauli honota jala si hamalewate honota di suderu asni huria nang parhalado marhiti aka ulauta si ganupari rumah tangga tabe songoninang persaurat di huriata HKBP Pekanbaruon alai songoninang aka hamaolon nata adupi lumubi alani pandemi COVID-10 sia mamuka ujung ni Maret 2021 sadarion bidang terbahek kita patupa aka perpunguan nasional di gereja punguan kategorial songoninang perpunguan pertanian sektor. Nah perjulu statistik, ia haruason ni huriata HKBP Pekanbaru di ujung tahun 2020 sokono ma perpeakna. Torop ni ama 870 sada halak. Ina
1000 onopulu sia halak. Naposo bawa 574 halak. Naposo boru 650 halak. Pungu 1224. Danak bawa 724. Danak boru 723. Pungu sude 707 halak. Alani pungu masude ruas ni huriata. Ama ina naposo danak 3.870 halak manang jiwa. Dungi pakubasion di hapar haladon. Denggad do mardalan aka pakubasion di huriata di permingguan nama gudang permingguan sekolah minggu di kota dohot padang bulan dohot aka pelayanan kategorial suang li aka pakubasion di sektor-sektor mardala do sermon ni parhalado ganup hari Jumat songonima nang sermon guru-guru sekolah minggu rodi aka perguruan laho pau bukon aka pakubasion ia torop ni parhalado di kuriata parhalado partohonan dohot naso partohonan pangulan nagu tiki pitu halak situa 42 halak calon situa 3 halak guru sekolah minggu 12 halak pungu masude 64 halak. Dapat dua hon parmingguan. Parjolo parmingguan sekolah minggu. Tapatu pada parmingguan sekolah minggu di bonani 2020-on. Songon nasomal gandu pare minggu masuk pukul 7.30. Alai ala masa pandemi COVID-19 sia. Mamuka April 2020 gabe tapatu pama parmingguan sekolah minggu online. Na pinaradi ni akka guru-guru sekolah minggu. Satu nuaing dangtar patu pahita dupe parmingguan sekolah minggu. Majagahon hahi pason ni akka yanakon ni huriatta. Alai tasosoi do nasida nang marhite ka parmingguani buido nasida mamuji pasangat Tuhani. Mauliate marohatta buido tapatupa Natal sekolah minggu secara online na di hari 20 Desember na salpu. Na mangihut parmingguan nama gudang. Mamuka 20 sia Maret 2020. Ikut patupaot tado ibadah online di gereja on. Sekolah adong parpungat di gereja. Tanggal 20 sia Maret ima minggu palmarum. Hinorkon di pangotak ni virus corona na rotu hita. Gabe tapatupa parmingguan di bagas tabi marhite pelayanan online na taparari di channel YouTube Suara Pergudungan HKBP Pekanbaru. Mamuka 10 Mei 2020 tapahitsat ma pelayanan online ni gabi pelayanan live streaming. Anggiat boi ruas ni huriata mangikuton parmingguani di Zoom nasarupa secara langsung. Duksanga umiran pangotak ni virusita patupa mamuse parminggu di huriata mamuka 10 Juni nasalpu. Alai disagi magano sektor tu akka parmingguani. Ya parmingguota bolas do marhite na paradehon nasa narikot tu protokol kesehatan anjuran ni pemerintah na ima patupa aturan memakai masker merburi tangan cek suhu jarak parhudul di bagas gereja songoli nang penyemprotan desinfektan di bagasan gereja tahun sahat tuna pasahaton buah-buah asatuk sude ruas ni huria majagahon hahi pason jala unang pola patupa kerumunan dung sipul parmingguan. Marsitu do kita patupa pangare diutai. Taringot tu protokol kesehatan jala pola do ro amat tak gubernur Riau do jajaranna di parminggota di hari 22 Juni nasalpu. Dungi sanga do musai maradi hita. Dang ro tu gereja alamanggansa do pandemi di hari sahatu tanggal 10 Oktober alai mamuka 10 Oktober sahatu sadarion tapatupa mamuse parminggu di gereja di bagasan opat partikian saliling pandemion amang doho inang songoloma pardus-dusan rata-rata kehadiran ni parmingguan nama gudang pukul 7 160 halak pukul sia 223 halak pukul 10 sada 170 sia halak pukul 10 pitu 252 halak
Jadi torop ni nama dohoti permingguan selama masa pandemion perdus-dus sampai 276 halak. Jadi los tapabakit do satgas manang gugus tugas COVID-10 sian ruas di Huriatta rap dohot parhalado dohot akka tenaga kesehatan lau majagahon hari tahun dohot perdalan ni protokol kesehatan di ganup permingguota. Tatangnya koma asa tubibu salpu akka hamaulon hinorhon di pandemion jala asima rohani itu hatta di pargugui hita sudi ruas di Huriatta majaga hahi pason perdagingon nang partodiota. Di tahunon tapatupa do padidion nabadia tulu hali di bulan Februari, di bulan Agustus, songonima nang di bulan Desemberon. Songonima nang acara maka tidak kok kaporsiaon tapatu pada di hari 10 sia Juli 2020 toropna yanak kotai onop pulusia halak. Songonido nang ulaun nabadia tapatu pada 2 hari ulaun nabadia di bagas gerejaon parjolo mai tuakana maka tidak kok kaporsiaon dohot natorasna dungi muse di Natal parjolo tanggal 25 Desember nasalpu jala torop ina maddohoti adongko tersurat si asing ni tapatu pada pakobasion ulan nabadia turuas ni Huria namar sahid di Jabu manang di rumah sakit torop ni pitu halak namangihut periodisasi fungsionaris di Huria itu hatta nang pemadala kita dia kahamaulon tok tongdo taraduti akka pakobasion do parsaurata olat ina terbaik kita di bagasan protokol kesehatan. Jadi di minggu permingguan tanggal 30 Agustus di pabakit uluan di Huriatta do akka fungsionaris di Huriattaon namangula di dewan-dewan seksi panitia pembangunan badan audit songinang badan usaha di Huriatta rodi sudi organ pakubasi periode 2020-2024 ia seksi mangula mai di bagasan 2 tahun jala dewan dokot pakubasi na asing 4 tahun ma periode na si parukil honot tado na masa persahiton tu uluan ni Huriatta padita Belhem Riman Situapul di hari nasalpu jala pola sanga dirawat nasi dari rumah sakit Santa Maria alai mauliate maditu hatta sian asini rohani tu hatta nunga umiran nang nuaeng paditatta jala dirawat di Jabu nama anggia matumibu malum uluan ni Huriatta alani mauliate ma hupasahat hami tu suderu asni Huria na ukap rohana di bagasan holong manupahi parubatani hita akan apa pungutangan lahu manupahi biaya parubatani di pasu-pasu tu hatta ma hita di akka ulon siganupari songoni dohot keluarga na patuluhon pakubasion kategorial dohot sektor saliling 2020 sanga do hita patupa pertanyaan sektor olat ni bulan Maret alai dung masa pandemi dang tarpatupa hita bi alane di patupa Huriatta ma pertanyaan keluarga sikat ni akka pertanyaan sektori jala taparade do akka acara di ganup minggu sian akka pertanyaan rumah tangga taida do hinarekot ni napatupa pertanyaan do pajahayon di hatani di bata dinarap natoras dohot yanakon do sudi pangisini bagas mardalat do manang napiga hali kebaktian online remaja dohot napo sebulung di Huriatta mauliate do tadok boi di patupa remaja dohot napo sebulung Natal gabungan secara online di hari 10 sia Desember nasalpu songonido nang kategorial ina boi do di patupa akka inatta PHD patanakon hatane debata marhite-hite Zoom meeting jala buido di patupa nasida Natal gabungan ina Huria di hari 22 Desember nasalpu di tahun 2020 sada tasakapi do pahebakkon pakubasion di sektor-sektor marhite na memekarkan sektor rintis gabe 2 sektor dungi sektor labuh baru gabe 2 sektor ima nata patupa lahu pahicaton akka persaoran di tonga-tonga di sektor Dewan Seksi Panitia Pembangunan Badan Audit dohot organ pakubasi na asing tapatupa do di bagasat taunon periodisasi songon na tapasahat nakin jala mauliate matadok mangula do akka Dewan Seksi dohot
akka organ pakkubasi di akka hamaulon na taadupi. Marhite-hite sa ada pikiran boido terpatupa seksi setting di Dewan Marturia studio. Labui tapakke lahu merekam akan taparade domu tuha perluan pelayanan online. Sudedo Dewan doho seksi bui mamakke apargunahon studio nadi patupai anggiat bui rupani tak jangkau sudah ruas di huriat tamar hite-hite pelayanan online. Kita onon holan sehali do kita patupa pesta huria ima tanggal 5 November pesta gotilon jala ala ni pandemion holan pesta amplop do tapatupa disi. Pesta gotilon ima daletta makkamulatehon pasu-pasu ni mata mar hite-hite akka ulau ta do usahata. Songoni manang ulaun para sinirohaon. Di hama masa ni pandemion mauliate marohata di Tuhan boido tapatupa tolu hali bantuan sosial bansos tu sude ruas ni huriata nah hona dampak ni pandemion. Di bulan April gudangna 700 paket sembako, di bulan Mei gudangna 725 paket, songonima di bulan Juni 710 paket. Mauliate marohata di sudi ruas di huriata, na ukap rohana mangurupi dongan ruas di huriana asing. Lam takasma hita laho patuduhon ulaon para sinirohaon. Songonima nang program ni huriata, na di tanggal 23 Desember na salpu tapasahat do bantuan sosial tua kaama do ina na mabalu na so mampu sian sektor tabi. Ima na buhi tapatupa di bagasat taunon. Na mangihut supporting system. Nang peta adopi akahamalon do pandemion alay laos gudang do hita marsiajar sian akan nama saon. Dalat ta memperlengkapi diri songon kuria songoni nang akapunguan na porsea. Disakap rohatta do pai baruhon database asa tota sudi haruason marhite sektor dohot akka pengadministrasian nalam retta jalabui di akses manangi sepe songoni manang parnap punaon aset mi huria dohot parhepengon nani kelola di bagasan sistem akuntansi na transparan jalan akuntabel gak bisa ada sistem na terpadu marhite akka fungsionaris na dipilih di huriatta. Lam takasma taihutan pelayanan na di patupa huria marhite suara pergudungan HKBP Pekanbaru na didukung ni tim multimedia na sida ima akayanakon ni huriat tata mangalih rohana tikina di pakubasionon. Macetakas do tasosohon asa sudi ruas ni huria dohot manghutoni. Taida do nang hinauli ni penataan ni pergudunganon dohot akka kelengkapan na sopo godang, sopo mini, songoni nang yayasan Eksaudi Rodi Kantin nani kelola ni badan usaha ni kuriata. Tatangnya koma asa sudina na pinatupa pengurus di si patupahon akan umenggan manupahi jala paudi ulihon huriataon. Na palimahon alani si patupaot tama di tahun 2020 sada amang doho inang ruas ni huriata. Gudang do program doho pakubasion na sotar patupahi tadi tahunon alai marhite rapot huria nong di patupa di hari 28 Desember na salpu tasakapi do asa ubuk akka sihubasan dohot persawaran ola dinatar baik kita mardida na toktong depe tinggal kita di masa pandemion diputusson rapot huria ma akka siredo tatta jala tapatupa mai marlaku mai mulai mersugu nol besar matanya hari sada Januari 2020 sada nunga tataringoti di si akasi redutata marhite orientasi pelayanan pemberdayaan imana tinotopon ni iduk ni huriata marhite rapot huriai gumudang mahita mangodolkon hinarikot ni panugunuguon tu sudi kategorial mulai sian dana sahat tuna natoras asa sudi hita marnida parsido hotot tadi pakubasion ni huria Bolo gumurang pehita patupa akka persawaran marhite pelayanan online, paperless, virtual satu na cloud databasing, ima dalatta mangalusi akka tantangan dohot hamajuan naro sosot tu hita. Songonima amang hinang ruas ni huria hupasahat hami barita jujur taon,
berita pangulaon doh berih ni huriata HKBP Pekanbaru tahun 2020-on. Taingok matok tong naung di paujak debata huriana songon parsaurannya kana porsea di luaton. Lumubi alama rumur mahuriat tahun 70 tahun di hari 21 Januari 2022 naneng rok. Gudang matongon nabi nahini Jehovah Tuhita alani patut mahita marhilas ni roha mangauhon pasu-pasu doho pandugu-nuguon di mata di kita. Sudah mahita mangaringgas bergandengan tangan menghadapi ketantangan doho patupa parsauran natugu sinodangan ni hata itu hatta Yesus napuna huriai ikon ulaok kudo ulaon ni namar suru au saliling arian aidung robor ngindang tarbahen mangula di simanangise. Yohanesia ayat 4. Soli Deo Gloria hasangapun ma di debata sabing. Pekanbaru 31 Desember 2020 atas goarni sudi parhaladu pertohonan padita bakti J Situmorang. Songonima berita jujur tahun di tonga-tonga ta. Mau lihat ya, Mak? Shalom, horas marita saludna. Sonari tabegema songon laporan keuangan manang laporan penerimaan dan pengeluaran tahun 2020 Gereja HKBP Pekanbaru dan Badan Usaha HKBP Pekanbaru. Nah perjolo laporan penerimaan dan pengeluaran Gereja HKBP Pekanbaru tahun 2020. Saldo awal Gereja HKBP Pekanbaru 1 Januari 2020 totalnya 603.523.126 rupiah yang terdiri dari kas huria 287.937.226 rupiah. Saldo awal pembangunan 64.151.900 rupiah dan saldo kas pusat 236.015.000 rupiah dan saldo in transit 15.419.000. Lalu ada koreksi warta maupun koreksi audit sebesar 33.330.100 rupiah. Total penerimaan selama tahun 2020 dari Januari sampai dengan tanggal 30 Desember 2020 3.149.983 rupiah yang terdiri dari penerimaan huria sebesar 2.535.935.506 rupiah. Penerimaan pembangunan 50.654.677 rupiah, penerimaan pusat 281.460.500 rupiah dan penerimaan in transit 189.099.300 rupiah. Rinciannya bisa kita baca di halaman 3 di warta yang sudah kita terima. Total pengeluaran Gereja HKBP Pekanbaru selama tahun 2020 dari Januari sampai dengan tanggal 30 Desember 2020 3.054.423.931 rupiah yang terdiri dari pengeluaran huria sebesar 2.384.548.405 rupiah dan pengeluaran pembangunan 46.199.726 rupiah dan pengeluaran pusat 431.386.000 rupiah dan pengeluaran in transit 192.289.800 rupiah sehingga sampai dengan tanggal 30 Desember 2020 saldo kas huria HKBP Pekanbaru totalnya 622.579.278 rupiah yang terdiri dari saldo akhir kas huria sebesar 438.325.427 rupiah
saldo akhir pembangunan Rp69.006.851 dan saldo akhir pusat Rp102.452.500 dan saldo akhir in transit Rp12.794.500. Saldo Rp622.579.278 tersebut berada di bank per tanggal 30 Desember 2020 jam 1 siang print out terakhir sebesar Rp574.808.668,38 dan saldo di cash on hand Rp47.770.609 yang merupakan saldo P3 10 juta dan pengeluaran untuk Natal dan Tahun Baru Rp37.770 yang belum dibukukan. Demikian Amang Inang laporan keuangan penerimaan dan pengeluaran Gereja HKBP Pekanbaru tahun 2020. Selanjutnya kami akan bacakan laporan keuangan Badan Usaha HKBP Pekanbaru Januari sampai dengan Desember 2020. Saldo awal kas dan bank 1 Januari 2020 Badan Usaha adalah Rp62.402.089. Penerimaan selama tahun 2020 dari sewa dan panjar Sopogodang sebesar Rp463.400.000 dan dari kontribusi mitra dan pendapatan lainnya sebesar Rp177.181.881. Jadi total penerimaan selama tahun 2020 Badan Usaha HKBP Pekanbaru adalah Rp640.581.881. Pengeluaran selama tahun 2020 Badan Usaha HKBP Pekanbaru yaitu pertama, kontribusi ke Huria sebesar Rp55.500.000, kontribusi ke Yayasan Eksaudi Pendidikan sebesar Rp15 juta, biaya operasional Badan Usaha Rp490.028.872 dan biaya investasi dan perawatan Rp117.285.000 sehingga saldo akhir per 30 Desember 2020 Badan Usaha HKBP Pekanbaru bersisa Rp29.170.097. Demikian Amang Inang laporan keuangan Gereja HKBP Pekanbaru dan Badan Usaha HKBP Pekanbaru periode tahun 2020 yang bisa kami sampaikan. Mau lihat ya. Nuaing sahat mahita cuatu acara na madokhata na perjulo pinasahat matiki madokhata mewakili ruas ima ama amata edi jimme sitorus. Salam Manginang. Mula tema tadok tuhatta debata Jahoba siala asirohana bohita marhabis marsahatat tita tu jabuni tuhatta di bagasan sabor nginon ima na laho ta meraya pesta Natal laho majunjung sampai tu tahun 2020 ada. Disok kami utusan sian Pekanbaru Tongah madok molate gudang tuamang parhalado amang padita inang bibel pro diakonis terumbobi situanami mungkin parsaurata di bagasat tahunon hurang soni aktif na khususnya di sektor pertanian mungkin alani na masa di sitauta di tahun ini pandemik orang kita marsaur
lau pertamiangon lama muji tuhatta di bagasan sektor masing-masing. Mudah-mudahan di tahun 2020 ada rapita udur hita martamiang di bagas rohatta di jabutta bau hita nian muse marpungu pertamiangan salisa minggu na direncana ni Huria ima pertamiang sektor sianggiak manian padimik 10 siaon boi talalui jadi bau muse hita udur hita marsaur muse Sudenai pabaina muna parhalado tuhami ruas muna takas do mandok molate tuhamuna ala di tiroi hamuna hami totong diajak kamu hami boi hita mamuji tuhattai jadi dang boi gudang nap sipasaton nami tuhamuna ka parhalado nami sianggiak ma dilihat Tuhan tuhamuna hahi pason gajang ni umur ipasu-pasu tuhatta ma keluarga muna Sanggiak manian boi muse 7 lunarion hita marpungul lau mamuji tuhattai 7 lunarion mungkin soni mahata sian hami utusan sian pagkabaru tonga sotik sodia ba padok molate matu hamuna soni mahata sian hami molate matu tuhatta molate ma sudina terima. Nuaing pinasahat matiki madok hata mewakili perhalado ima amang situa sitorus SEMBA. Horas madihita saluhna nau pasangan hapi kami pangula nagot tiki nau pasangan hapi kami dongan situa nau pasangan hapi kami parhaladu nau pasangan hapi kami amanami, inanami, nang akayakan ianak ko nami sa luhuna. Marusude hamutahe na maringanan di bagas joron. Huria ni tuhatta marlas ni roha do hita napungu apala di bagas coron. Boy hita tolhas di loas debata marsaur hita dohot hita lumobi dohot debata. Molo tarimangi sa luhutna dia ka nguluta nasa taonon tunggudang do natajalo las ni roha alay suluk dotong ro ng akasi taonon taridamay apala di partikianon gudanggo dongata naung jumolo borhat siat tonga-tongata alani virus corona alani sahid alani dihamu amanami na nami sa luhutna tamado hita madok mauliate tu amat tadebata ala dilehod do pedihita hahipasot sa tutikyon manang ahape na taulahon na dibagasan sa tao bulunon
lasni roha arsak tok kita diode bata sipata molo say nirimang-rimangi do saluhna di ngulon tang buhitan yan 1 Juni tahun 2020 alay basado amat tadi bata di loas do hita diodihod do hita 1 tikyon bo hita marlas ni roha lumobi hita na pungu di bagat coron itu hatta apala di tikyon di hamwa manami inanami tari dia do dia kadilas ni rohatta di bagatan tikyon boy do dengan mardalan sino di godang marminggu pe hita boy do alay nakpe diatur dohot protokol boy do hita amat di negara tahun nakpe gudang akka nanaing mangguturi jala takuhod day di bagas rohatta gudang do natajalo pasu-pasu di ngolutta na pertama baboy ta tolhat 1 tikyon atong marhahi pason ido anggo na paling utama ditabani gudang go piak pasu-pasu na rotu hita alani amang inang hami atas nama Parhaladu gudang nasuboy tarhulaw kami di Hurion gudang akahasalan nami maradopok kamu ama nami ina nami saluhuna di akabakatayon di pabahenan nang di pernida nak pangalak kayope ido pe haruan na boy tarulaw kami amanginang hami Parhaladu ni Huria KBP kotaon mangido hami tuhamu amanami asa mangaju mahamu di hami aka Parhaladu pertohonan dohot na so pertohonan di Huriata HKBP on alani amanginang satokinay next saat mahita 2 tahun na baru jalamat pakirimod do hita toktong ko sahat kita taktaboto ahana masa na naing bulusota di tahun 2020 sa daon alay pos doro hatta sa luhut na dihamua manami na namin na kaya nakon nami toktong odihonan ni Tuhan hita ahapin na masa di tahun na nilaw ni debata di hita di 2020 sa naneng ro toktong tugunak kaporsyaota ido pangiduan nami dihamua manami na nami sa luhut na asa sadaro hatta sadanak pikirata disude aka pembangunan di gerejaon dohot aka kegiatan ni Huria alani di hamu amanami nanami molo tukpe di aka pakaiton nami nahurang lubi hami aka Parhaladu maradupok kamu amanami nanami ruas saluhutna gomos pangiduan nami siat serep ni roha sude akka nahurang denggani asa salpo kamui siap bagas rohamuna adong hatani na tua-tua madok debado ninna napuran nanyatup ni buruni raja molo tungaruak ka nahurang pabayanan nami hami akka Parhaladu salpo kamumay sian bagas roha ala jupang nga mahita tu tahun 2020 sada sa tokinay
Daktar baik kami amanginang roh maduluhamu tu bagas munabi jala alani virus corona museng di hati haon hami atas nama Parhaladu tongdo marpangido tuhamu jala dohonon nami do songon hata ni na tua manetek ay udan siyam bukulan ni jabu tung tangape dang boy masih jalangan alay tu hatama nama masu songoni mahata siya kami Parhaladu sa ni soluma sa tubotean sahap maita tu tahun 2020 saudon sa saat maita tu banggabian saur nak tu parhorasan songoni mahata nami siyan Parhaladu butima Nuaeng masuk mahita tutang yang pangodianan. Tapasar marohata, martang yang mahita. Ale di bata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Gok puji-pujian hasangapoma di pasaha rohanami tuada upamu Tuhan. Allah dihilala rohanami asidot holong ni roham nasai toktong mamasu-masu hami. Bui hami Tuhan di bagasan hahi pason nang las neroha satu partikianon di pasu-pasuho. Ale Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang. Parbinoto doho alai Tuhan di perpunguan nami di Bornginon. Ima alai Tuhan makalatson, makamolatehon basa-basam nafsahat Tuhami. Boy hami Tuhan di Pataruho sahatu ujung ni tahun 2020. Jala satok kenai Tuhan buluson nami mai. Boy nian hami mamulus satu tahun 2020 sada nanaing ro. Ali Tuhan di bata amanami na di Banua Gijang di tahun 2020 masai gudang aka las niroha gudang pasu-pasum nang hujalohami sianho marhite na niulan ni tangan nami marhite aka yanakon nami marhite disude aka ulaun nami di huta nang di balian. Ali Tuhan tamado hami madok moleate tu upamu. Alai Tuhan dia kaari na parpudi topek mai di awal tahun 2020 Roma virus corona tu lihat sadok portibion terkhusus tu kota Pakabaru nahuingani hami Tuhan. Sian hapor siaon nami Tuhan, takasdo huboto hami, alamar hapor siaon do hami tuholi Tuhan, hodo sito palangit do tano, do nasa na adong di portibion, sian hodo haroroan ni Tuhan. Ali Tuhan, nasongon singok-singok do itu hami, asaboy hami Tuhan merubah diri nami. Merubah akka ulaw nami pangalahon nami na hurang maradopon ho. Asaboy toktong hami Tuhan padenggaton rohanami sesama hami. Toktong ali Tuhan boy hami gabi menjaga jarak toktong. Nakpili Tuhan haporsyaon nami hoddo tok-tok tuho ali Tuhan. Alani Tuhan nape sepanjang tahun 2020 Tuhan di musim ni corona ini. Toktong dohami martangiak todo pamu. Asabu inian bolas salpu
virus corona siap tonga-tonga nilia portibion khususnya siap pakat baru. Alai Tuhan satu partikianon toktong dope manosak virus corona ini. Gabi boy di Tuhan namasa di perminggu ope Tuhan gabi boy tarolati diakka na tua-tua nami diakka danak diakka dongan nami na hurak hipas gabi boy hotak kami unang ma rotu gereja. Alai tong dole Tuhan husosoi hami asarap mertangiang nakpe di bagas nabi memuji do pasangapon ho. Lausido Tuhan hula ho kami di bagasan nasa taunon. Molo tupela Tuhan nahurang pangalaho nami. Nahurak pamujion nami to do pamu Tuhan. Marpangaju ho Tuhan. Asiroham urupi hami Tuhan asabui hami. Maka molatehon merubah sikap nami tuaka arina naingro. Mengido hami to do pamu Tuhan. Paluas mahami Tuhan mamulus tahun 2020-on. Bui hami tolhas tu tahun 2020 sada. Ali Tuhan, toktong mamakiri pami, asarapon ho hami, tugi ho kami Tuhan. Asa bui hami Tuhan mardame sonang, bui marlas niroha, mamuji doho pasangapon goarmi. Suak songoni ma Tuhan akka na tua-tua nami, dongan nami, ruas nami, nasa toktong di bagas nabi, mamuji do pasangapon ho di permingguan, di pertangyangan, nang diak kaulaun nabi, toktong maramoti nasida Tuhan, lehon hahi pasud di nasida, leho toktong akasilas niroha di nasida Tuhan, asaboi nasida, marlas niroha, mamuji doho pasangapon goarmi. Suak songoni matoktong hami Tuhan, akaparhaladom na dihuriyaon, urupi hami Tuhan pargugoy hami, satolap ni nagugo nami Tuhan, hulahok kami, alai holan mangasahon habadi ummi Tuhan. Ali Tuhan, sahat tuhoma ngulu nami, sahat tuhoma toktong pakirimon nami, wasahat tami tua dopamu. Patolhas mahami Tuhan, sahat tu tahun 2020 sadaun. Atong ali Tuhan, jumulu sesa dosa nami dogodangi, asa tamahami dia dopanmu. Holam mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami, mau liati marohan nami diho. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 20 alu ayat sada. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Huria na hinahulongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus. Tapi gema hatani di batana tersurat di buku sada Petrus biddu sada. Amukasian ayat 22, Rodi ayat 25. Songonoma
didok disi. Payas hamu marohamuna marpanguluyod di hasitongan mangeahi haholongan naso marlaok didongan asa masih haholongan situtu hamu sian nasaroha. Ainunga mangulahi tubuh hamu dada sian buni naulo base-basean sian nama noktong do binahen ni hata nama ngolu jalan namiani nasiat debata. Ai songo duhut do nasa daging songo bunga-bunga ni duhuti do saluhut hasangaponna dunga malos duhuti jala marurus bunga-bungana alai namian do rodi saliling-liling na ia hatani Tuhani ido hatana binaritahot Tuhamu disido yang gosahakna habuna amanami doh inanami dohot napuso bulung remaja rodi sude hita napungudison dohot nang ruas ni huriata namangi huton parmingguanon parpunguanon sian bagas tabi satu kinari tutu salpuhonot tama tahun 2020-on dan 3 jom nari bongok mahita tu partikian dari baru tahun 2020 sada ganup hali pajupang partikian obas si songonon tersunggul marohatta songon sahalak namar dalani di perdalanan nama cegajang adong masada butul-butul di tongat dalani dungi ikon gabe lumabat hita manang maradi satokin taida ma satokit tupudi di akanaong ita bulusi nunga tung gajang perdalanan ni nata dalani alai adong do di hita pos ni roha nunga di dalan nasitong hita ay molo gajang tadalani ape dang taboto na lilu do hita buido dang marnasahat hita tuna tinuju ni rohatta ujung ni perdalanatta alani obbas si songonon saya tado doon gabetiki laho mangari-mangrimangi maruji-ruji tari ngotu akka perdalan ngoluta laos humosa satokin anggiat gumogo hita laho manurus so perdalanata gajang manang jepek tu si tujuan natino Tuhan ide bata di hita alani amang doho inang omma tutu kesempatan di hita laho mamereng ahado naung di patupa debata di bagasan ngulutta ganuk persada-sada keluargata huruas ni huriatta doh huriat tahun sokonima perdalanan di bangsot tahun di ujung ni tahunon tamaro sukuno nang tu hita saluhutna buado nuaing pakilalamuna las dorohamuna manang biasa-biasa sajodo ainga 100 tahun umur huaman ninna rupadi ganup tahun dojo pak tu songonon biasa nama songonon buado pakilala tamang inang molo saat itu ujung tahun si songonon adonggo sadalas nyeroha di kita ala taide pasu-pasu ni bata marhite-hite hai pasotta marhite-hite dabu hita mangula-ulaon manang laudoro hatta alani akka nama saon tunga walaina ma parnia hapan nami aisu ubi au mula tuhuta habe dongan bui do ngapa Jepang nuaing do keluargana au dang bui tahun na salpu pa Jepang do hami do na tuwe nuaing dang bui be buado pakilalam nuan usuku pe amang do inang sudah do kita menghadapi situasi, menghadapi akahamaolon do tantangan. GBP yang madi kita nuaing hasomalan ne baru nama si patah susung nasi haduk do iba naik mana bidongan, aledang tarbabe masih jalangan.
Adong nian persaoran aledang terbabe alat aturan protokol kesehatan. Gabilaw baru hatta waduh hado sakap di batari bagasan nguluku di bagasan nguli sudah jolma di pertibion. Asa unang gabi tawar hati kita di ujung ni tahun non. Saya tadok masongon itu si Joshua. Ditiki hidung ngaliling nasi dah merdalan. Alai dibuat si Joshua masa ada batu. Jala di pajok mai di dokma Omma Eben Haejer rasi rasa sadarion diurupi Jehovah do kita. Dohonot tama hamunahina holongan mananga hapen data adupi ata bayakor soson ro di julutta ditiki naneng roon tadok mau liate ma Tuhan. Eben Haejer rasi rasa nuaing diurupi Jehovah do hami diurupi Jehovah do au diurupi Jehovah do nang rumah tanggaku dohot huriana di bagasan pakilan si songonia manginang boy mahita gumogo manurusun perdalanata manang songon marhabung nilali hita manurusun perdalanata gabi dapotan gugu merdapok mahita nang peta woto adong gope akatantangan siado patta tujuluon. Amang doho inang kita saluhut na namarpu di bagasan tikyon di bagasan pakidalaan dohot hamalaton ni rohano songoni mahita majakon hata ni debata nasiduraton ni apostol Petrus dison sahat tuhuria manang tupunguan yak kana porsea di Asia na mekmet di tikii nunga mengalami hamaolon nasida halak Kristen ai dihilala nasida hiramagodo identitas nasida krisis identitas dihilala nasida dangadong bepola lapatan na nasida gabi halak Kristen na tutu jala rodi akatan tangan nasing sipatan di ida gabi burju halak naso Kristen gabi ringgas halak naso Kristen suku-suku marohana nasida ido asa di paingon apostol Petrus nasida nangpe di bagasan persaoran nasongoni nasida ikut tuguru nasida marparangi na bedia sotung lupa nasida bangso na pinilit ni debatado nasida jala sotung lupa nasida bangso naong ditobus Tuhan Yesus Kristus do nasida marhite-hite na toktong ingok nasida di pangkuaran nasida ido asa margogo nasida di bagasan hasatiaon laho makaporsai Tuhan. Hamun amang doho inang ido asa rikot di hilal apostol Petrus manosohon dada mangulu hita songon halak Kristen tu dirita sabing alai na mangulu do hita di bagasan persaoran rikot persaoran na dinggan jala tugu jala umat tantangan tu suri perpunguannya kana porsea sian tiki tu tiki ido asa adong perjamita mendokon danga dong nagumogo sa sitong na mamutar persaoran di huria sian molo adong persoalan di tonga-tonga ni punguani sendiri dan gabi gubogo huaso manang gugo na asing na siya duru mamutar persaoran di huria sian molo adong persoalan di tonga-tonga ni huria sendiri molo adong di si perbulat-bulatan molo adong di si naso masyatusan ujungna atarbohama halak Kristen boy manidangi bohama halak Kristen boy berparangi naringgan jalaga betiruan molo persaoran di bagasa sadiri pe gagabe sudah tikina doh guguna laop pature-ture koni songoni dora amang doh inang nang di huriat taun molo tabi penakin lam torop muaing ruas di huriat ta gabe ada tantangan tersendiri do di hita buado hita punguan dalam belga alai patukuhon persaoran narosu persekutuan yang kokoh dan mantap tugas ta sudedoi sokon na terus tadokon dada holan tanggung jawab ni parhaladu manang pedita persaoran na tugu alai tuk sudedo hita maka rikoton odo sada kunci asa boy hita manidangi boy hita marpersaoran jala boy hita mangulahon asini roha songon ulaon ni akan aporsea di pertibion ulaon ni huria ima persaoran na tugu alanina perjolo manginang di ujung ni taonon sungkul honotom ma di tonga-tongata hinarikot ni persaoran na dinggani
Buado hita patupahon persaoran na dinggan, persaoran na tugu. Julu-julu do honot tamamang do inang ikon jupang do di hita songonay do na Apostol Petrus. Hadumuan ni ngolu na marhabadiaon dohot kolong ni roha. Menyatukan atau memadukan hidup suci dengan hidup dalam kasih, kesucian dan cinta kasih. Macari kok do namang doh inang jala holan sahala jolma di Portibion nah hea padumuhon tutu si tutu ngolu na marhabadiaon dohot uhut mangulahon kolong ni roha. Ise mai ima tu hatta Yesus ay sahat tuna tersilang imana di haupinor silang satia do ibana di bagasan nguluna mangaradoti persuruan ni amana lausian silangi do ibana patuduhon kolong ni roha pakokopot tu sudi jolma manusia. Alani iri kok dihita adong jupang habadiaon ni ngulu molo hudok di sona manginang habadiaon ni ngulu kekudusan ima naidok na dison ayat 22 marhite-hite na payas roha. Payas roha. Jadi bagasan semangat ima di dok Tuhan Yesus. Martua ma parrohana ias ai idaun nasida do debata. Matius 5 ayat 8. Berbahagialah orang yang suci hatinya karena mereka akan melihat Allah. Di bagasan semangat makirim marnida debata di sido nasida majagahon habadion dingulu gabe parrohana ias dang asing-asing hatana asing na pinatupana dang asing hatana tikidopak asing use tikitudal alai sian nasarohana ibana patuduhon sikap jala hatana pe saurdut. Jadi parrohana ias dang boy tapadirion namanginang holan marhite-hite dalat tasong di Portibion marhite-hite na lau hita marbahudung lau hita manadikon hariburon ni Portibion marhite-hite na bersemedi ayadong sahala na bertapa manang bersemedi lau ibana tu inganan na holang dungi Roma sahala paboti bana ay nung bakit anggim gabi rajen terhehe do sarik-saring ni bana nang penga berusaha ibana mamujung alai holan ro buai terbulak do musik jang ni rohana dang tarzalo ni mana buasa gabi anggiku di babaki gabi raja ima tudosanna songoni do jot kita mula tahilala boy kita mangararuti ngulu habadiaon holan sian gugut tasadiri sian usaha tasadiri jot do kita tarhirim alai habadiaon ni ngulu amanginang totu dang ala di luas debata kita mian di sada pulo nasoadong di si hamaulon halak kristepe dang ni luas kita mangulu di sada inganan nasoadong persaoran jupang do akan asing gabi steril di si dang adongi alai justru di Portibion do kita di tempat ton di sodo kita di akap persaoran na asing ugamona na asing perhataanna na asing tradisi do kebiasaanna di Portibion do kita di tempat tu debata justru asa dison kita patuduhon ngulu na bedia buado halak Kristen na tutu jala ido mabahin asa marlapatan situ tu rikot kita manguruhon habadiaon ni ngulu jadi mulai Yesus martua ma parrohana ias ai idaon nasida do debata nang pedang taida bohini Tuhan debata alai toktong do kita boy marnida do ngatta akana kurangan akana martihas akana bulu akana pogos na patut si urupotta. Jadi mulaman doa manginang buado kita padiri kon ngulu na marhabadiaon do pajong-jok kon holong ni rohai habadiaon ni ngulu bol jupang di hita hadungoon namat sebelga nangpe tu akadosa na mekmet bol wadong di hita hadungoon namat sebelga torang rohatta nang pe mangadupi akadosa na mekmet di sido gabilang takas kita mangulu di bagasan habadiaon ni ngulu sehalinari seseorang yang hidup dalam kepekaan rohani yang begitu tinggi bahkan untuk dosa-dosa yang remeh dan kecil apalagi untuk dosa-dosa yang besar dangadong nyan dosa na mekmet dosa na belga alai molo adong hadungoon dungo kita
tuakka hal-hal na mehmet dalam somal mahita dungo diakka hal-hal na belga polo taboto gabi manalai gabi haci rohani dongan alani hatate buasa ikon sai tapatu pasongoni imara amang dohinang jadi martua ma parrohana ias labatanna hala na terus makirim marni dari bata marhite-hite pambahenan na dingkan bulus rohana ias rohana daladak pola mardikkan rupani ibana mamerek jolma ima dalat talaho mangeahi jala padumuhon ngolu na marhawediaon dohot holong ni roha na paduahon holong ni roha tudongan songon nasinosohon ni hata dari bata dison ima holong ni roha na somar laok suri halak Kristen di jauh asa masih haholongan situtu na somar laok di dongan tai kok mahata itu hatta hamuna amang doh inang omma patik sere manang kaidah emas patik sere ahamai idok di Matius biddu pitui ayat 21 nasa si pangido omuna bahenon ni halak tuhamu ima bahek kamu tunasida nasa si pangido omuna si bahenon ni halak tuhamu ima patu pahamu tunasida segala sesuatu yang kau inginkan orang perbuat bagimu perbuatlah demikian kepada orang lain jadi marlaku do patiki pudai manang di dia pe ido saidok patik sere kaidah emas kaidah kencana golden rule namar lak sudah manangisi dana name pe satu nama gurang satu lansia rekod do hitam merdokon lomodo rohata dia holongi lomodo rohata rupani diurupi atong perjolo mahita mangurupi perjolo mahita maparrohon dongatta perjolo mahita mangulahon holong ni rohai ido asa ajaran poda taringot tu holong ni roha nabi nuan itu hatta Jesuson ima nama bahen gabe marasing gabe tadi ngulunya halak Kristen bolu tadok rupani ikon aktif do hita jala positif bolu tadok nasa si pangido omuna si bahenon ni halak tuhamu ima patu pahamu tu nasida labatan ni ikop jumolo do hita mangulahon holong ni rohai ikop parjolo do hita patu duhoni songoni manang taringot tu namane sasalani dongan manesa salani dongan jolma saya ada kesempatan donang partikeno namang inang molo tapatupa di huriaton perpunguan budari ujung tahunon tapatupa ke perpunguan pukul 00 di tonga-tongane keluarga ima kesempatan di kita rupani masih tari paran holong ni roha ima paturuhon di kita na olo kita masih sesaat dosa ay taingok mahata ni Jakobusi molo olo hita masih sesaat dosa ima mabahin malu pita alai molo saya gopang do haci ni roha danga dong pengampunan di hita betak behado ido mabahin saya niat do pesahit dohot akahamaulo ni di bagasang uluta olo mahita manesa salah idong atta songon na hula-hula tadokon dang terbaik kita mertangi yang tu debata sesama dosa nami iko perjolo ita mandokon songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu kami ikut jubolo hita barani secara aktif jala positif manesa salah ni dongan dungi pe asa tarjalo hita hasesaan ni dosa nasian Tuhan ta na patuluhon na parpudi hamuna hina holongan molo tadok di son sokon topik ni parpunguat tahun hata ni dewatado namian ro di saling lilingna molo ngolu ni jolma di portibion songon bunga-bunga do songon bunga-bunga mangerbang manugut nai alai marurus ma botari nai mangerbang manugut nai alai malos ma ditiki botarina satokit do ngulut di portibion bodo taida sasahala alani sangap alani uli alani abong galonna sudah mata tertuju tibang alai unang lupa hita tanga dong di portibion na hot ro di saling-lilingna molo di luas debata pe hita mangul di luas hita rupani humosa mangula-ulota lam tadok kodo memang jepek situ tu do kolutta songon bunga-bunga ido lahosal pungulutta songoni mahita nuaeng mamereng partiket ton alai sada pos ni rohatta hata ni debata dohot na mangaruti hata ni debata ima na mangulu ro di saling-lilingna
alani hurian itu hatta ni debatado pasu-pasu no belga tu hita ni debatado naung di pasu-pasu tu hita gabe sitio potta hita ma na sinuan na jolo mar hite boni na base-basean dinna na olo buruk na olo sega na murama tapor alai gabe di suatu mahita gabe boni na baru di tubuhon muse di bagasan hata di debata pos doro hatta manang songot dia peta adopi di perdalan ngulutta keluargata lubobi alani hamalo di pandemion molo tahilalapen waeng mardapot tantangan do hamalo tu hita tadok ma manginang songon sipu-sipu na nienet do hita sa sitongna alai songon arung naong marusaki alai dang laos di ponggolhon manang songon subu na naeng mitop tahilalan waeng alai dang laos di pamate songon ima hita madok mauliate di pamasu-masuon do di pandugu-nuguon di debata dangadok kita tutu daw boto manangahana terjadi tujulan nyarion tutikina neng ro ale odo pos nero hatta di debata do hosatta di ain kita gawe anak konna jala di suatu kita marhite boni ne baru nong di tubuhon mulak padua halihon asa hita na marsaulihon hata ne debata jala mauliate ro hatta salidek mangulu hita di portibion amang doh inang titikina jepek alai bui hita madai hinatong gini hatok tongon bui hita di luas mamereng hatok tongon na binuan itu hatta da gabe apul-apul dui gabe silas niro hatta bri manabay gugut talahu manurusun pardalanatta tadok ma molo adong pe tikki laho manisa saladongan tapakke mai sedingga-dinggan na Rodong petik rupani kita lau paulihon akana sega di tikina salpu ipe taparhase yang matiki alana bahasa-bahasa ni debatado saluhut nai jala saliling partikiat tahun ima pasu-pasu ni debata selamat memasuki tahun nai baru mamanginang sudah ruas ni huriata tonga-tonga ni keluargata di akka ulauta tataga maparsaoran na duminggan tutikina nengro jala sudah mahita parsidohot ikut ambil bagian laupat pauli-ulihon persaoran na tugu di tonga-tonga ni huriata di keluarga songoni manang di bangsot tahun tuhatta mama masuk-masuk kita saluhutna amin martangiang mahita mauliate rohanami ali Tuhan alani hatam na hutangio kami huhilalahami do panugu-nugum di bagasan ngulunami di akka ulaon dohot nang persaoran di tonga-tonga ni huriamon uluhon mangolu nami ali Tuhan tungolu na dumenggan molo hutaga pami masuk tu partikian na baru pabongok pahami Tuhan di sini bagasan gogo dohot asin roham lahu madurusul perdalan nami pasu-pasu Tuhan nasar rumah tangga pasu-pasu akan natoras natoktok manarihon akan narikot iya kahapurluan iya kayanakon pasu-pasu sude akka ulaon dohot akka di nani hasil holan di tonga-tonga ni ganup keluarga mauliate rohanami Tuhan huidahami do panugum di perdalanan di huriamon HKBP Pekanbaru di sude ruas di huria parhalado ro di sude akan namangelen rohana Tuhan dohot makubasi nang pehubolus hami hamaolonon kudanggo huidahami pasu-pasum alani Tuhan sai lehon ma partikian nai baru di hami upuka hami musai parsoran nami Tuhan di bagasan lomoni roham pai baru tok tonggolu nami pos ni rohanami doh aporsion nami Tuhan tuho di partikian nai barui atong tangi hom mahami Tuhan holan marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Hurian itu hatan waeng maret de mahita laos pasahat pilihan.
Nunga tabige hatani di bata apa ngotok kita asamar panguluyon di hasit tongan. Mangiahi haholongan na somarlaok. Asa masih haholongan situtu hita sian nasaroha. Namar salpuat dosa luhut na dari tanoon alai songo duhut do nasa daging. Songo bunga ni duhut tido saluhut hasangapon na. Alai namian doro di saliling-liling na ia hatani itu hatta. Imana sai tapeop lau borhat hita mangalakahon lakat 1 tahun na baru 2020 sada naroon. Ale Tuhan debata, posisi tudo rohaku, urupanmu maau lau menguduti padalanan ningoluku ganuk ari. Hatam nama notongima na saya buhaposi saliling-lilingna. Kristus do Tuhan naung rotu portibion na sinuru ni debata ama lau palua hondohot sumodangi hita disaluhut perdalanatai atong rapon Tuhan Yesus hima taula nasa siulaota borhak mahita madalani tahun nai baru 2020 sada di bagasan lasni roha. Atong tatangyak koma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauli utus. Hupasahat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo bay gadi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyak kami pilihanon pati bulhon harajao muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohana mi marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali aman namin na di Banua Gijang, say pinorbadia magwarmu, say Roma harajaommu, say saut malomane roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaur homadamena tutodim. Amin.
Horas madihita saluhutna. Selamat memasuki tahun baru madihita saluhutna.